I tū te hui tuawhā a ngā hapū o Ngāpuhi mō a rātou kokoraho Tiriti o Waitangi i runga i te marae o Te Tī i te rangi nei. Neke atu i te 500 ngā tāngata i tae ake. Nō Ngāti Rēhia te mana whakahaere, nō rātou anō hoki te mana kōrero i te rangi nei. 200 tau kua pahure i te huihuinga nui ki konei a te pūtake haina i te Tiriti o Waitangi. I te rā nei kua huri taua tiriti hei whāriki mō nā take kokoraho mō nā hapū o Nā Puhi nui tonu. Ko Tokerau tēnei, te matakakātanga, te ao. Ko te mana Māori motuhake, tino rangatiratanga, koirā anō. Koinei te wiki tuawhā mō nā hui whakawātana i nā kokoraho tiriti o Ngāpuhi. Ko Ngāti Rēhia te mana kōrero i te rangi nei mō nā whakapapa ki te whenua me te kī kāore rātou i hoatu i tō rātou tino rangatiratanga ki te Karauna. E, kia hoki mai anō te mana ki te Māori pērā i tā te tā o tātou tūpuna i whakaoti ai i te wā anō i te whakaputanga, nē? Ehara rawa i te Tiriti. Ā, kāore mātou i haina i te Tiriti o Waitangi. Ahatia pēhea te whakatakoto o ngā kōrero mai o rātou tūpuna, tōna tikanga kia puta ō rātou reo katoa. Kikī katoa nā whare nei i te tangata, ā, i ngā hapū o nā Puhinui tonu. Ko te āwanawana ia kei kore rātou e āhei te tū te kōrero, i te mea he poto te wā. Ko te wero a te huna nei ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti me nā mema o te Karauna, me roa ake te wā. This tribunal should be regulated to give more time, not to truncate time. Kuitini ana Ngāpuhi e te, e te Taraipiunara kia Kia puta ngā kōrero i roto i te wā tino poto rawa. Kia uru mai tonu ngā kaikōrero kāore anō kia whakaputa ō rātou whakaaro. Hei tā te paepae o te Rōpū Whakamana, ka tirohia ake tēnei take, āpōpō pea ka rerekē. Rāpara Tawhai, Te Karere.